Ingingo y'umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi yo gukura ubusumbasumbane bw'ibiciro mu bubare butandukanye iriko irashigwa mu ngiro. Mu bibanza bitandukanye aho twagendeye hamwe hamwe nka World Beach twasanze baravyubahirije. Denis Steven Impagaritse amenyesha ko babaye barashira mu ngiro iyo ngingo mu kurindira ibiyago bazogirana n'abajejwe intwaro, kuko ngo hamwe yoguma ukwiri uruhombo rwoba runini, kuko bazoca bategerezwa kugabanya abakozi kandi arivyo vyari bibatunze. Ingingo y'umushikiranganji twaraye tuyakiriye, twaraye tuyumvise. Twebwe nk'abadandaza turi muri business twama twuguruye amatwi kugira ngo twumvirize abajejwe intwaro ico bavuga buri munsi n'ingene tugiye gukorana. Rero irya ngingo twarayumvise, tukiyumva ico tuca dukora tuyishyira mu ngiro. Anatanda ko dusubira kumva ibindi bintu, ayandi ma procédures, ibiki ibikurikira, tuba twabanje kubanza kuyishira mu ngiro nk'uko bitegerezwa, kuko ugiye kuraba irya ngingo ni ingingo ishobora kuduteza imbere canke igasubiza inyuma umudandaza, ariko bivana n'ingene iba yizwe n'abajejwe intwaro. Hanini twebwe turaho kugira ngo tuyishigikire. N'ubu ugiye harya ugakomanda baguha kuri prix normal nk'uko umushikiranganji yabisavye. Tukivyumva directement, naho twoba tutari hafi, tubabwira ati: "Mwumvise itangazo ryasohotse, shyira mu ngiro." Baca bashira mu ngiro, ibisigaye twebwe tuzosigara tubiyaga n'abajejwe intwaro kugira ngo twumve koko by'ukuri ko hari igihe hashobora gusohoka itangazo, ugasanga iryo tangazo, urabona ibintu bya réseaux sociaux muri ino minsi, hari umuntu arungika itangazo, arungika ikintu, kibaza ati: "By'ukuri iki kintu nibyo mwaba mubyumva namwe?" Ugasanga bagaca bavuga atoya uyu yari karafyina ibintu yari karafyina. Mugabo ko na vidéo twayiboneye ari umushikiranganji yayirungitse, twaciye tubishyira mu ngiro. Tuzobandanya tubaza kugira ngo dushobore kuja ku murongo umwe, kuko ntiturabimenya. Inyuma y'ikete haba hashobora kuba hari iyindi message tutaramenya, bashobora kuduha imeze neza, ivuga ati nuko canke ni ukugira gatoyi mukagira kugira ngo mushobore kuganya, ko twe dukoresha n'abakozi benshi hano, dukoresha abakozi benshi kandi usanga aka kazi kabatunze, karabatunze. Muri ico gihe tuba twica twiga ingene dushobora kubamanura imishahara kubera ibinyobwa vyagiye hasi, umva ko ibintu byose biba vyagiye gukoroka. Ariko mugabo ico cose tuciganye n'abajejwe intwaro, nibaza ko tuzoronka umuco umeze neza, byose bizogenda neza, ndavyibaza. Twobamenyesha ko hariho ibibanza bimwe bimwe bisanzwe birabwa n'iyo ngingo, ariko bikaba bitwarirwa mu mahoteli nubwo biba bisanzwe bitari hamwe.